Макаренко аатынан аан дойдутааҕы күрэх бүгүҥҥэттэн муус устар бэһис күнүгэр диэри Дьокуускайга ыытыллар. Бу күрэх 2003 сыллаахха сүрбэһис үйэ улуу педагогун 115 сылыгар анаан тэрийбиттэр. Быйылгы тэрээһиҥҥэ сүүсчэ араас таһымнаах үлэни дьүүллүүр сүбэ сыаналыа, маныаха бастыҥ социальнай бырайыактар, социальнай хайысхалаах урбаан уопута үлэнэн оҕону иитии, научнай ааҕыы бырайыактара киирдилэр. Тэрээһин иитинэн дириэктэрдэргэ, учууталларга, үөрэнээччилэргэ аналлаах семинардар, маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Маннык тэрээһиннэр бу уопсай биһи спорт өрөттүөр буолбакка уопсай киһи сайдыытыгар улахан роллаах буолар. Быйыл биһи оттон бу кыттыбатыбыт, возможность көстүбэтэ, но эһиил обязательно быйыл истэн бараммыт кыттар туох былааҥҥа киллэриэхпит. Манна сүрүннээн бу Стручков Дмитрий Дмитриевич диэн бу агрошколабыт самый главный үлэһитин кытта кэлэһэччи киниэхэ көмөлөһөччү курдук. Оскуолабыттан манна билии манна кэлэн сүрүн билиибит көрүүбүт диэн бу атын оскуолалар хайдах үлэлээн хамсаан олороллорун билии аанды бу международный диэбит курдук. Түннүк. Опыт диэбит курдук.